Amũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano ma mũuo nginya maovisinĩ ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, maimathuthya amũika ala angĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe maisukumĩĩa. Amũika aa na ala me ungu wa walany'o wa Niko Kadi yu meweta kana kura noyo wasya wa amũika kũkwata atongoi ala matonya kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Angelina Mose nĩ livota witũ wa Mombasa. Maineena ĩtina wa kũtwaĩsya ndambũka nginya maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, amũika aa nĩmaweta kana kura noyo ĩkũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya nĩwasakũa ndongoi ila syaĩlĩte ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Momentum iko. Ukiangalia kwa social medias, we have the momentum, we have the numbers kwa ground. Tukimaliza leo, kesho tuko kwa ground kuweza kuhamasisha watu waweze kujitokeza, waweze kutambua umuhimu wa kuweza kujisajili kama kura. Sasa hivi tunasema one step at a time. Right now, you are registering as a voter. Tukishamalizana na wewe kukuwa registered as a voter, tutaanza kuchambua sasa kiongozi mzuri ni nani. Unaweza kugundua ama kuchagua vipi kiongozi ambaye ni mzuri. Baada ya hapo sasa kuweza kujua kiongozi mzuri ama unayemtaka ni nani, tutaenda kuatika nini? Watu wapige kura. Amũika aa nĩmaweta kana nĩmakũendeea kũmathingĩlĩĩlya amũika isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. We need, and we want to have a better future, and we want new leaders. So, yani, tumechoka na kukaa na leaders ambao wako kwa kiti tu kutoka kitambo, ni wao ndo bado wako tu, every time wao ndo wako. Yeah. Mimi, I'm urging all the youth watoke wapate kadi. A first time register, voter register. Yeah, so tulikuwa nahimiza vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi, tuchukue kura. Juu bullet ni moja na tunasafisha wote. Nĩmaweta kana kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũvetanga ũtongoi ũtaĩlĩte na kũsakũa ndongoi ila syĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Hiyo ndo inafanya yani nikuje nikuwe na, like, to have a better future for me, like, tukuwe na leaders mpya ambaye yani wanaleta job opportunities to everyone. Yeah. Niko hapa IEBC saying niko kadi. Niko hapa, I'm from Mombasa and I'm urging all the youths to come out to take the card because kura yako, kadi yako, kura yako, na sisi ndo we are the youth yenye tunachagua the leaders of the tomorrow. So, like, we are the future of Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.